Loklong koa toh Konyak aro Arunachal Pradesh Wancho duita tribe majote first raja ase. He was the first king, Ang of northern Konyak, between Tipi and Tisa River. So guys, to aji bi ekta content loi na ahi ase, baby aru moi jun pra. To ena koi na etia Zangkham moi la busti ase. To moi la busti Zangkham te punji na ase. Ena hoina etia ekta king na, king. Konyak te first king ola na, first ola king. Ena kobo, King Mura, etu la cemetery yate ase. To memory. Ena hoina etia moi etu tuan de olop history khan hudibole dibo. Tate moi la uncle bi ase. Ena hoina etia moi tuan sai thakibi last tak. Ekdam interesting hobole ase. Konyak te first king la memory ase. To etia moi surrounding na, surrounding khan etu dikhai na, moi tuan te dikhai dibo, sai thakibi. To ena ase, etu ekta junction. Zangkham la junction ena kobo. Zangkham la junction. To etu rest camp na. To view khan olop dikhai dibo. To ahibi memory tu etu ase. To ena banai na ase. Yate bi notice board yate bi ena dina ase. To yate etu ase. Etu king la memory. Sun la reflection bai olop niki. To moi dikhai dibo etu. Sabi, ena ase. Aro sabi, tai la memory la decoration bona. First king ase Konyak te etu ba. Sabi. Etu ase moi la uncle. Aro tai la bacha etu. To this is a monument is erected in memory of His Excellency Late Loklong Chongwang. He was the first king, Ang of northern Konyak, between Tipi and Tisa River. He has four He has four sons. Yongtung, the first son, Ang of Sangnu. Taimao, second son of Pumao, Arunachal Pradesh. Towang, third son of Yannu village. Zangmao, fourth son of Zangkham village. Acha. To, acha, to first time ni etu Loang, Ang etu la, Loklong na? Loklong la etu introduction olop di dibi apni. Thank you, Mister Pechak. Ku moi laga naam tu Eting Yam Wangnao ase. Ami bhal para samjhai dibo. Loklong, Loklong koa toh Konyak aro Arunachal Pradesh Wancho, etu duita tribe majote first raja ase. Acha. Aro tai laga bacha khan toh, tai duita maiki loise. Ekta toh Xiangying, ekta toh Sekam. To Xiangying laga bacha khan ase mohan. Acha, acha. Xiangying laga bacha toh charta ase. First, Yongtung. Etu Sangnu te boise tai. Acha, acha. Sangnu la king. Sangnu. Second, Taimao. Taimao. Taimao, Pumao village, Arunachal Pradesh te tai rules korise. Acha, acha. Third, Towang. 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 Number three. Towang, number three wala toh Yannu bosti te boise. Yannu bosti. Yannu te raja hoise. Last, Zangmao. Zangmao. Etu Zangkham bosti te tai mohan la chief thakise. Acha, etu Loklong la bacha ase na, etu charta? Hoi, hoi, etu charjon tu Loklong la bacha ase. Acha. To younger son, sobse choto wala, etu amar bosti te boise. Acha. Aru tai la kahani moi ekbar apni ke ena janai dibo mon jai. Acha. Xiangying laga bacha khan toh Sangkai Nusa laga kiman bosti ase etu jaga te, charta jaga te tai rules korise. Aru Sekam laga bacha khan toh Tangkat, Tangyen phini jai jaise. To Sekam laga bacha khan toh mohan kobo napare. Hoilebi Xiangying laga bacha khan, etu Loklong laga bacha khan toh moi detail koi dibo apni ke na. First, Loklong enaka, tai kot pra aise, tai kot pra ki kurise, tai kot te jonom kurise, etu tu detail kun bi kobo naparibo. Kile, tahan tu manu pra olop alag thakise. manu para olop alag thakise. Kile koile king laga power alag ase. Manu logote eke, mohan eke manu ase de, etu kobo napare. Acha. Na? Tar ekta kotha koile manu ke effect hoi jai. Manu jokhom bi hoi jai. Tahan mon bia paile etu han khandan mane nathaki ne bi khotom hoi jai. Enake ekta rules kora manu ekta ase, Lolong tu hoile. Aro ekbar tai leprosy hoi jaise. Tai olop bura hua pisot tai leprosy hoise. Konyak kotha te angon bu koi na. To leprosy hua pisote tai la every tai laga bacha khan osor te tai berabole jai. Visit kuribole. Mane kinaka rules kuri ase. Kha la kinaka ase. Tahan itu time te kun lo te bhat ase, kun lo family te chaun ase, itu khan ke rich koi. Itu time te paisa nai. To itu visit kuribole ja time te first tai Sangnu te ahise. Acha. Sangnu te aha time te tai leprosy ase na. Sangnu la raja Yongtung pra koise, "Baba, moi dun to alag alag bhat khabo. Alag alag plate te olai dibi." To tai satisfies kora nai. "Are, moi la bacha ase. Enaka alag alag kile banaise na moi ke," koi na. To yan Sangnu pra olai kena Puma pungchise, Arunachal Pradesh. Wancho area te ase. To Pumao te pungchise, Taimao osor te. Taimao pra koise, tai la rani khan ke, "Baba, moi dun alag alag bhat plate te olai dibi," koise. Are, moi tai ke jonom kurise, leprosy hoile bi tai laga father ase na. Kile accept kora nai moi ke? Na next aru Yannu te jaise. Acha. To Yannu laga raja pra bi, "Baba, moi dun to alag alag bhat khabo. Alag alag plate te olai dibi." Ena koise. Are, tai pra bi, that means accept kora nai. To next last son ase. Zangkham pungchise. Zangkham. Zangkham pungchise, Taimao osor te tai. Oh, Zangmao. Zangmao osor te pungchise. To Zangmao pra koise, tai la rani khan ke, tai la ama khan ke, "Baba, moi dun ekelog bhat khabole ase. Baba ahise. Ekta plate te olabi. Leprosy hoile bi moi la baba ase na." To bhat ekelog khaise. Khai kena baba pra bhabise, "Moi to bhat pa to itu chukra he ase. Ami tai logote bohibo, ami tai logote, tai osor te moribo." Ena koi na, itu time te tai enaka bohi kena, yate Tingzang nuhua koi na jaga ase. Itu jaga ke Zangzi mate mohan. Zangzi. Aro itu rest camp ke, itu jaga ke Zaoba Lampong mate. To itu jaga te tai laga dead body mohan dupaise. Acha. Aro tai la head to yate rakha ase itu. Itu. Camera te. Tai la matha, tai la matha yate rakha ase. Hoile bi bishi century, bishi century joa karne manu la head bone ase. Aste aste mane damage hoi jaise. Acha. Biya hoi jaise na. To thakibi. To itu time te tai laga bacha khan, Pumao hobi, Sangnu hobi, kun hobi, tai la baba logote bhat sat de. Bhat sat de mane Zangkham ke dia nohoi, tai laga baba Lolong ke de. To yate hodai mohan kotha te okha mate, kawa. Kawa to jama hoi thake itu mountain te. Acha. Itu to tahan, itu bhat sat basi kene phikai dia. Itu khabole jama hua to, itya tak bi kawa to, yate thousand of thousand kawa to, rati te apni dikhibo paribo. Olop sam hoile. Aru dibole ase. Acha, etu Lolong ba kiman bosti na rules kurina ahi ase, apni kobo paro? Lolong pra rules kora to, bishi Konyak, Tipi, Tisa majot te kiman bosti ase, Lolong pra rules korise. Acha. Hoile bi tai exactly tai kote born hoise, tai kote jonom korise na, itu mohan kobo naparibo. Tai ahise dusra jaga pra, aru rules korise sob jaga te, aru tai ekla nohoi na, tai la bacha khan tak bi sob jaga te rules kuribo dise. Acha. Enaka ami laga baba laga bhai pra bishi kahani jana manu ase. Tai pra moi ke enaka samjhai thakise. Etu pisote Zangkham Student Union pra first banaise. Banai kena rakhise. Etu pichete etu plate tu olop dangor hua nai koina ri aro banaise etu. To sob manu Konyak, Wancho thaka sadi bhai khan, dada bhoni khan, ama baba khan, ama la raja sobse dangor wala Loklong kote murise koile Zangkham jaga te muri kena ase. Tai la memory banai kena ase. Sob manu sabole ahibi. Sundor jaga ase. Hawa pani thik ase etu jaga te. Koina ami Loklong laga kahani ami iman tak jane buli, iman kiman tak jane iman tu koi dise. Thank you. Acha, etu ketia murise apni kobo jane? Etu tu century la ami 16 century te, 15 century te ami exactly kobo naparibo. Kile kile etu time te duration tu oral duration thakise. Written duration nohoi. Hoile bi bishi san jaise etu. Mane kiman kobo, man chan buli koi, ekta century na. Raja la century tu man exactly kobo naparibo. 10 ta nisa bi jaise pare. Kotha kotha. Aji till tai laga Loklong la blood royalty. Etia Zangkham te Lokngam ase. The by blood ase. Loklong laga bacha laga. Aru alag jaga te, alag bosti te ase aru? Pumao te ase. Pumao te etia Taimao ase. Tai la naam bi Taimao koina ase. First bi Pumao la king Taimao thakise. Aru etia laga present princess la naam Taimao ase. Aru Sangnu te ase etia Ame. Ame tai by blood of Yongtung laga hobo. Aru Yannu te ase Awang. By blood of Towang na? Towang la bacha khan hobo. Eneka Wangchak koi etu time te. Wangchak khan tu etu ase. Aro mohan ke Chongwang matibo paribo. Kile koile kun pra Pongwan Wang ase, etu khan ke Chongwang koi. Koina ami etu bi apni ke etu janai di ase. To khatam na ase. To guys, tuan huni thakibo. To ena Mon town, Mon district te kiba ase koise, first ase koise, etu Loklong na. To ena tuan history koi di ase. To next video log kuribo. So, bye.